olümpiale pääsemine on väga tähtis. Kes sa oled selline siis? Tihti on selline tunne, et ma olen nagu millegi jätk. Teed sa kõik ära või sa paugud vastu ka? Ma ei saa väga, väga nukker olla. Kui sa saaks täna Andreas Veerpalu käest midagi küsida, mis sa küsiksid ta käest? Mõnikord tunnen, et tuleb selline väike värin sisse. Kodust enam ei pea püsima. Aga Betsafe'i spordipodcast te peate loomulikult vaatama ja soovitavalt algusest lõpuni. Et seda oleks mugavam teha ja te saaksite kohe aru, millal uus episood üleval on, vajutage subscribe nuppu siin ekraani all. Aitäh! Tere! Betsafe'i spordipodcastid on jälle tagasi ning täna istub minu kõrval mees, keda võib-olla tänaval kõik kohe ära ei tunne. Aga ilmselt lähiaastate jooksul saate teda rohkem tundma. See on spordiperekonna üks järeltulija, minu kõrval istub Robin Nool. Tere! Tervist! Kas siin häirib natukene, et su juurde käib täna veel jätkuvalt ikkagi tiitel olümpiavõitja poeg, ehk Erki Noole poeg? Häirib küll, et tihti on selline tunne, et ma olen nagu millegi jätk, mitte self-made man. Nii? Aga... Eks lähiaastatel siis ma saan seda muuta. Sa tahad seda muuta spordiga? Kas spordiga või siis muude ambitsioonidega, aga kindlasti seda ma tahan muuta. Ehk siis see on sulle just kui taagana küljes käinud aasta ringi. Ma mäletan siit tegelikult väga väikse poisina, kui Erki tuli olümpiavõitjaks ja nii edasi, kuidas sa siis olid ka seal käekõrval ja nii edasi. Tänaseks oled sa 21-aastane, täis mees ja... õppimas Ameerika Ühendriikides. Me räägime sellest kõigest pikemalt, aga see sporditeekond sul on valitud teivas hüpe. Just nii. Mitte kümne võistlus. Mitte kümne võistlus, jah. Et kuna Erkile endale teivas hüpe väga meeldis, see on tema arvates kõige ilusam kergejõustiku ala, siis oli natuke ka loomulik, et mina seda hakkasin arvestama. Aga see olid ka muud põhjused, et ma olen hästi hilise arenguga ja ma mäletan hästi B-klassi Eesti meistri võistlustel. B-klass on siis U18, ei, U16, kuidas ma jooksin 400 meetrit üle minuti ja siis olid sellised kaksikud nagu Moldaud, Sander ja Martin Molda ja nad jooksid, ma päris täpselt ei mäleta, aga kuskil 53-52 sekundi juurde, et siis ei olnud väga seda tuhinat uuesti 400 meetrit starti minna kui 10 sekiga saad kotti. Ja siis õnneks teiosipe oli selline ala, kus... Ja muidugi sul on vaja häid füüsilisi eeldusi, aga kui sul on sellest tehnilist taipu ja koordinatsiooni ja akrobaatilist osavus, siis sa saad natukene paremini hakkama ja selle tõttu mulle teivast meeldis hüpata. Ometi täna, kui me läheme su juba rekordite juurde 400 meetrit, on sul 51 midagi peale, et oled saanud ikkagi jalad liikuma. Ja, et see 51-67 oli paar aastat tagasi, kui ma tegin 10 võistlust noorte klassis ja noh, päeva viiesala on muidugi päeva viiesala ja aga see aeg halb ei ole arvestades seda, et ma ei treeni aktiivselt 400 meetri jooksuks. No kui me lihtsalt puhtalt Robini isiklikud rekordid kokku lööme, siis me saaksime 10 võistluses. No ma niimoodi puusalt panin 7500, sa ise arvad, et umbes 7300. No, tegelikult potentsiaali ei oleks. Jah, ma natuke pakun vähem igaks juuks, et muidu hakatakse riidlema kohe, aga ma arvan, et kui ma treeniks mingid alasi, mis mul hästi nõrgad on, nagu sa näitsid välja, et ketas on ikka... 32 meetrit. Jah, nagu perekonnale omane siis. Et mingid ala siin nii-öelda järele aitaks, siis võiks päris hea tulemuse teha küll. Aga läheme natuke ajast tagasi. 21. keskkool, Gustav Adolfi gümnaasium. Sealt sa läksid nii-öelda ülesse. Paratamatult, kui sa oled olümpiavõitja poeg, käib natukene kogu aeg nagu... Kuidas ma ütlen? Võibolla väline arvamus, et sellistel lastel on alati nii-öelda kuldlusikas suus. Tegelikult nii palju kui kuulda vahest on, see tegelikult nii ei ole. Et kuidas teie peres oli? Et tehti sulle kõik ette taha ära. Kui palju sa pidid ikkagi kogu aeg jälle tõestama? Ma arvan, et mul on raske öelda, sellepärast, et mul puudub see võrdlusmoment, milline mu elu võiks olla siis, kui mul ei oleks seda perekonna nime või ma poleks sellesse perekonda sündinud. Aga kindlasti ma mäletan seda, et kooliaegadel mulle ei tehtud küll mingid eeliseid ega ei lubatud nii-öelda viilida. Et see tuleb siis nii koolide poolt kui ka perekonna poolt. Et
et mul on väga head võimalused olnud trenni teha, aga ja samuti ka hariduse jaoks on olnud väga head võimalused ja ma olen väga tänulik sellele, aga kui ma nii peaks ütlema, siis ma tahaks loota küll, et minu praegune edu või praegused saavutused ei ole 100%-iselt sellepärast, et ma olen kuldlusikas suus sündinud. Kui palju sa üldse mäletad isa spordi tegemise aegu, siis sa olid ikkagi väga väike poiss. Kes olid need, kes sulle isa kõrvalt nagu meelde jäid ja kes võib-olla isegi tolle hetkel mingid eeskujud olid? Oli see isa või oli see keegi teine? Ja üsnagi hägused on need mälestused, et ma siit sealt natukene mäletan, aga mingit sellest nagu konkreetselt kronoloogilist mälestust ei ole, et see aasta, et kui ma olin selle vanune, siis Erki võitis olümpia ja seal oli Ateena ja et sellest asja ei ole, aga ma mäletan suht hästi, kuidas ma vaatsin teda telekast ja siis igakord, kui ta oli võistlustel, siis meil oli selline diil, et ta lehvitab kaamerasse, siis ta nagu lehvitab mulle. Et millegi pärast minu jaoks tundus see väga loogiline, et ta lehvitab otse mulle kaamerast. Aga eeskujudena, no eks isa on alati eeskujuks olnud selles suhtes, et need tulemused ja need saavutused ja see töö, mis ta ise tegi, on motiveeriv sellepärast, et ma ei taha olla temast halvem. Aga kergejussiku nii-öelda persoonidena või siis sportlased, keda ma endale eeskujuks võtan, on üldiselt olnud ikkagi teivasüppajad millegi pärast. Et isegi noores saati, kui ma polnud veel spetsialiseerunud, siis kipusid need olema teivasüppajad. See ala kohe ikkagi meeldis sulle. Jah, meeldis. Täna on sinust natuke noorem mees Duplantis, kes paugutab maailma rekordeid. See tundub täitsa hoomamatu kaugus. Ilmselt ma arvan, no see ongi tegelikult nii-öelda 1 miljonist inimesest, kes suudab niimoodi teha nagu tema teeb. Enam vähem, jah. Ja noh, kui vaadata Duplantise nii-öelda siis omadusi, ehk ta on väga, väga kiire. Ta on tõesti kiire. Ilmselt Eesti meistrivõistlustel 100 meetris ta, ma arvan, et ma võiks pakkuda, et ta enamus aastat võidaks ära. No sinu 100 meetri parim on 11.1 vist oli. Jah, 11.18. Seda on teivas hüppus vaja, seda sprindi kiirust. Mis see Duplantisel on siis? Kui ma mäletan õigesti, siis 2,1 tuulega, ehk siis lubatus suurema tuulega, punkt 1 suurem, ta jooksis 11.57 või 56. Ei, 10.57. Et see on juba päris kiire. See on päris kiire, aga no ütleme, temal ei olnud seal üldse mingid valikud ka, mis ala tema oma elus tegema hakkab. Et sul oli siis, ei olnud, jah. Sul oli siis valik. Mäletad sa siis mingid hetke ka, kui kodus oli mingisugune arutelu, et kuule sa ei lähegi 10 võistlust tegema, et sa lähed nii-öelda keskendud teivas hüppe peale. Oli sellega mingi sõda ka või ei olnud? Ei olnud. Ma ei mäletaks küll, et meil mingit isegi arutelu sellest oleks olnud. Sellepärast, et noorte klassis ma tegin ikka mitme võistlust, et nagu me mainisime, siis ma tegin selle U18 klassis tegin 10 võistlust ja ka U20 vanuse klassis on teinud sise mitme võistlust, ehk 7 võistlust. Et ma olen nagu olnud seotud mitme võistlusega ikka ja ma olen trennis teinud neid erinevaid alasi ka. Aga noh, kui mingi ala tuleb paremini välja, saad ikka seda rohkem teha ja mulle endale teiasüppe ka väga meeldib. Sa oled oma peres 3 lapsest kõige vanem. Kui raske see on? Kuidas see peaks raske olema? No, ma ei tea, võib-olla ootused alati kõige suuremad just, et esimene poeg, esimene linnuke ja nii edasi. Võib-olla just tänu selle, et ma olen esimene laps, ma olen nagu rohkem tähelepanu saanud. Ma ei taha muidugi seda kindlalt öelda ja see on ainult selline subjektiivne. No, fotosid on kindlasti sinust kõige rohkem, seda mida me kõik. Ma olen pere 3. laps, minust on lapsepõlvest ainult 1 mustvalge foto, seal ma olen ka selja. Ja kõik riidad said vanematelt. Absoluutselt. Aga eks ma tunnen mingit vastutust ikka, olles kõige vanem laps, ma tunnen seda, et kui ma suudan jätta endast hea mulje nii koolis kui ka mujal, siis võib-olla see natukene aitab mitte avada teisi uksi mu pennale ja öele, aga lihtsalt kuidagi seda head perekonna nime hoida ja võib-olla täpselt selle kuldlusike eelarvamuste vastu võidelda. See perekonna nimi käib hetkel kogu aeg läbi. Ja nüüd noorem vend ja veel noorem õde. Siis sa tunnetad, et kii praegu jätta, sa oled ikkagi tegelikult neil eeskuju.
ma tahaks loota küll, et ma olen neile eeskujuks, et me vanusevahed, noh, minu ja mu venna vahel on umbes 3 aastat, aga õega on suurem vahe, et kindlasti õele ma olen väga suureks eeskujuks. Kes su suunanäitaja on olnud? Noh, isa nii kui nii mingis mõttes, aga paratamatult isa sel hetkel tegi veel sporti palju, kui sa olid nii-öelda väike poiss ja kasvamise eas. Sul on ema spordi taustaga, rääkimata vanaemast ja vanaisast. Ehk Paavo Kivine ja see perekond. Ehk kes su suunanäitajad kuidagi nagu on olnud? Kui palju vanaisa on sinuga tegelenud? Vanaisa ja vanema minuga tegelesid päris palju, eriti siis, kui Erki veel reisis ja võistlas. Et ma mäletan, ma õppisin tegelikult lugema ja rattaga sõitma nende juures. Ja võib-olla selline akadeemiline või intellektuaalne janu olengi saanud just vanaisa käest. Ehk see, et sa oled tohutu lugemusega, ma saan aru. Loodan. No ikkagi oled. Ja. Ehk kõik see on tulnud, see, et haridus on ikkagi väga-väga tähtis. Ehk sporti võib teha, aga haridus on väga-väga tähtis. See on Paavo poolt tulnud. No nii vanavanemate kui ema kui ka Erki poolt. Et see ei ole päris niimoodi, et üks nendest suunab mind ühele poole ja teine teisele poole. Et see on ikkagi siuke nagu hea sümbioos kõikide siis valdkondade vahel. Aga kindlasti tänu sellele perekonnale on minu jaoks nii sport kui õppimine väga tähtis. No Paavo, kaugushüppe tulemust sa vist ei hüppagi üle. Et 60-tel paugutus mees ikka 7-50, 7-60 juurde isegi. Ja, päris rajud numbrid tegelikult. 7-77 ma veel ja. Ei ole valmis hüppama. Või ma pole veel hüppanud. Võib-olla olen valmis hüppama küll. Aga jah, perekonnas on päris tugevad sportlikud tulemused. 7-77 oli ta parim, jah? Ja. See on ikkagi, ja sa oled tuulega hüppanud 7-20, mis? 7-21. 7-21, nii et ootame head tuult ja sa saaksid vähemalt selle margi enda nimele. Just nii. Ameerika Ühendriikidest see ülikooli, kuidas see otsus toimus? Meil olid, sul olid kindlasti Eestis ka võimalik väga heal tasemel treenida. Ometi läksid sa Ameerika Ühendriikidesse. Kõigepealt siis Texase ülikooli. Just nii, et minu esimene ülikool oli siis Texas A&M, ilmselt Texas osariigis. Aga see otsus, miks ma sinna läksin, mul oli tegelikult valik, oli kas ma tahtsin alguses gümnaasiumi vältel, ma mõtlesin kogu aeg, et ma lähen Tartu ülikooli meditsiini valdkonda. Aga ma arvan, et see oleks olnud väga, mitte just segav, aga see oleks võtnud rohkem sellist vaimset jõudu ja tööd ja võib-olla, et spordi jaoks poleks nii palju jäänud. Siis selle Texas A&M ülikoolis oli selline eriala nagu biomeditsiin või biomedical sciences, mida ma läksin õppima. Ja kuna USA ülikoolide spordi- ja õppimissüsteem on üles ehitatud niimoodi, et kõigepealt pannakse trennid paika ja siis ümber su trennid pannakse tunnid paika, et see sind aidatakse väga palju just siuke time management ja ka kui sul on probleeme õppimisega, siis sulle antakse väga palju tuge, et ma tundsin, et see on nagu parem selline keskkond mõlemat teha. Sinna saamine ikkagi, et kus see esimene kontakt tuli, et ma nüüd lähen, et ma võtan selle. Ma mäletan, kui ma õppasin, see oli Saksamaal Mannheimis 2017 aastal, kui ma õppasin. Mu isiklik enne võistlust oli 5.15 ja isiklik pärast võistlust oli 5.30, mis sellel hetkel oli siis võrdväärne Erki tulemusega, mis oli ka U20. No selle juuniori tulemus sa tegid üle Erkist. Jah. Okay. See kõigepealt oli 5.30, siis ma õpsin 5.31 ja siis ma tegin üle. Just. Aga ühesõnaga, siis ma õpsin 5.30, mis oli täpselt sama, mis Erki oli kunagi hüppanud. Ja pärast seda mulle hakati kirjutama igal poole nii Facebooki, Instagrami, e-mailid hakkasid erinevad ülikoolide treenerid kirjutama. Aga siis, kui ma hakkasin nagu neid koole vaatama, kus need kirjad tulid, siis ma polnud väga, väga elevil nendest koolidest. Ja siis ma nagu natukene võtsin teistsuguse taktika ja ma hakkasin ise treeneritele kirjutama. Et ma valisin välja need koolid, mis mulle meeldisid, kus olid head treenerid ja hea teevasõppe programm.
ja siis ma hakkasin neile kirjutama. Kyle Ellis on su treener, oli algusest peale, eks, et, mm-hmm. et tega ta nimi, et võibolla spordi maailmas suures plaanis liiga palju ikkagi isegi ei ütle. Ja. Ta on USA's kindlasti tuntud tegija, eks, mm-hmm. aga suhteliselt noor treener ikkagi ja ise medaleid mitte liiga palju võitud mees. Ja. Aga miks sa nagu tema valisid? See ongi natukene naljakas, et ta ise oli väga, tal ei olnud looduse poolt mitte midagi antud. Just, töömees. Noh, töömees, lühike, lampjalad, ei olnud hea sprinter. Ainuke asi, mis tal nagu, tänu millele ta üldse hüppas 5.32 teelt, mis ei ole nagu Eesti mõistus väga halb tulemus. Ja eriti kui sa vaatad teda, siis ei arva, et ta võiks hüppata. Ei arva, et ta võiks 5.32 hüppata. Ühesõnaga, ta pidi ise väga palju vaeva nägema ja õppima teosõppe tehnikat ja põhimõtteliselt kõik nüansid endale selgeks tegema. Ja tänu sellele, kuna tal on endal olnud nii palju raskusi, siis tal on väga, väga hea arusam teosüppest. Et see ei käi küll kõikide tipsportlase kohta, aga tihti on, vähemalt minu kogemusel on see, et kui oled sportlasena väga hea ja sul on kõik enam-vähem kergelt tuld, arvestades siis näiteks tehnikat või siukseid nagu detailselt nüansse, siis võibolla on isegi treenerina sellel endisel tipsportlasel suhteliselt raske aru saada, miks nende sportlane aru ei saa milleski või miks neil välja ei tule miski. Et siis tema puhul on see, et ta on ilmselt kõik vead, mis on võimalik teosõppes teha ära teend ja tal on hästi hea empaatia võime selles suhtes. Ja, nii. Okei, ma lookin natuke ikkagi veel. Mm-hmm. Nüüd, kui sa rääkisid, et sa self-made man ise otsisid treenereid. Mm-hmm. Kui me tuleme selle juurde tagasi, et sa nii-öelda 10 võistluses kodus sõda ei olnud, kui sa alavahetsid. Olümpiavõitja, parim ala on Teivas hüppe. Ja sa valid treeneri Kyle Ellise, kes on hüppanud 5.32. See oli kõrgus, mida Erki ei pandi isegi algkõrguseks omale. No algkõrguseks, okei, no, teine pani, aga ikkagi, eks ole. Ehk et põhimõtteliselt saad aru. Sa lähed olümpiavõitja käealt ära Ameerika ühendriikidesse tundmatusse kohta treeneri juurde, kes on hüppanud parimana 5.32. Kas sellest ei olnud kodus mingit ütlemist? Ega ometi Erki ei soovitanud teda? Ei, et tegelikult ma üldse ei mõelnud seda selles suhtes, et see tulemus võibolla treeneri juures ei ole nii tähtis, mis nad ise on sportlasena teinud, kui see, kuidas nad on selle tulemuseni jõudnud, et mis takistused neil on olnud ja kuidas nad on pidanud ise õppima ja harjutama. Aga ega see, kui ma läksin nüüd coach Ellisse alla, ei tähenda seda, et mul oleks Erkiga nagu kõik sidemed läbi lõigatud. Et ikkagi kui ma olen Eestis nagu praegu, siis me käime koos teos sipamas ja teeme koos trenni ja oleme samal ajal staadionil. No natuke ta kurtis siin minu saates, kui ta siin käis samamoodi istumas sinu koha, mis istus, et ütles, et pagan, ma ei saa ligi poisi nii-öelda treeningplaanidele. Et see on ülikoolides nii paika pandud, et sinna ikkagi kedagi ligi lasta. Ehkki ta võibolla isegi tahaks natukene nagu näppida. No võibolla seda küll, et kuna seal on ikkagi need treeningssüsteemid on ülikooli siis õppekava jo siis järgi välja kujunend, mitte ainult nagu üle aastate, siis Louisiana osariigis oli või ülikoolis oli selline treener nagu Boo Schneider kunagi, kes siis tegi selle põhi struktuuri, kuidas kergejõustiku treenid enam-vähem üles ehitatakse USA ülikoolides. Ja peaaegu kõik treenerid jälgivad samat struktuuri lihtsalt sellepärast, et USA ülikoolis tavaliselt on teisipäevad ja neljapäevad on natukene pikemad päevad või mingid sorti tunnid on nendel päevadel, mingid on esmaspäev, kolmapäev, võibolla mõnedes koolides reeded on nagu kergemad. Et selles suhtes seal on nagu mingid välised faktorid mõjutavad seda treeningstruktuuri. Tuleb selle ülikooli juurde, see esimene ülikool, ehk see Texas ülikool. See vajab natukene võibolla Eesti vaatajatele lahti seletamist, mida tähendab USA's üks nagu ülikool. Texas ülikool, 70 000 üliõpilast. 70 000, see on põhimõtteliselt Tartu linna täis mm-hmm. inimesi. On see võrdlus kuidagi nagu laast võetud või tegelikult see nii ongi? Ei ole ja see ongi enam-vähem niimoodi. Võibolla isegi see on natukene ekstreemsem, sellepärast, et see ülikooli linnak on veel väiksem pindalalt, kui on Tartu linn. Nii et seal
siis tundide vahel kohutavalt palju inimesi kõnnib erinevate majade ja erinevate tundide või klasside vahel. Et see on päris hoomamatu ja alguses, kui ma sinna augustikuus jõudsin, siis see oli väga, väga suur šokk, kui suur see ülikool tegelikult on. See sisse elamine sa nüüd tegelikult oled ju, nagu ma ütlesin, 21. koolist teise kooli läinud, et sa oled kooli vahetust teinud ka, aga no see on ikka täielik, teine maailm, absoluut teine maailm. Ja isegi Ameerika Ühendriikides on selline ütlus, et Texases on kõik suurem, et kui noh, ütleme, et mingi Kalifornia koolis on kohutavalt palju õpilasi, siis Texases on veel rohkem. Eks see on üks suurimaid ka siis? See on Ameerikas üks suurimaid ülikoole, mitte kõige suurem, aga üks suurimaid. Ometi te läksite koos treeneriga sealt minema. Sa aasta olid seal ülikoolis ja siis läksid Memphis ülikooli. Mm-hmm. Ehk et aine, ala õppeaine ja samaks, eks? Mitte päris. Ta natukene muutus. Et kui ma alguses Texases õppisin biomeditsiini või selle eriala nimi oli Biomedical Sciences, siis nüüd Memphises ma õppin Medical Physics. Et nad on natukene erinevad, aga Memphises ei olnud sellist üks-ühele vastet biomeditsiinile. Ja ma tahtsin ikkagi eriala, kus on suht palju teadust, ehk siis keemiat, matemaatikat ja füüsikat. Ja siis medical physics oli nagu rohkem selle moodi kui need teised erialad, mis mulle pakuti. Kuidas üks noor mees oma elu nii keeruliseks suudab elada, et ta tahab rohkem keemiat, füüsikat, matemaatikat? Et sa, mingis mõttes oled sa kuidagi nagu välja valitu või on sul alguses peal olnud see reaalainete peale sellist nagu taipu? Mul reaalained on alati meeldinud. Võib-olla ma just siukse puhta matemaatika pole kõige suurem sõber olnud. No nüüd on muidugi olukord parem sellepärast, et ma õpin füüsikat, seal väga ilma matemaatikat hakkama ei saa. Aga siuksed teadusained on alati meeldinud. Ma ei tea miks, sest mul vanaisa on kirjanik ja ema õppis antropoloogiat, et ma ei tea, kus see siuke tugeva teaduse geen minusse sai. Nii, ja sa olid aasta seal ja siis otsutasid ära minna. Miks te ära läksite teise ülikooli? Ja see on nüüd palju väiksem. Ehk kui me tuleme sellest Memphise ülikooli juurde, siis ta mingis mõttes mõni mõtleb, et tagasi minek, et ainult 20 000 üliõpilast. Ainult 20 000. Ega mul endal oli ka alguses mingid kahtlused, et kas ma teen selle vahetuse sellepärast, et just nagu sa mainisid, kui sa paned paperi peale kõik need faktid ja numbrid kirja, siis see enam-vähem ongi tagasi minek, et Texas on suurem, ilmselgelt rohkem raha. Ülikooli sport on tegelikult seal paremas seisus kui Memphises, nad on tugevamas selles konverentsis, siis ehk Southeastern Conference, kus on ka Georgia, kus me need Eesti mehed käivad. Nii et alguses oli küll kahtlused, aga põhjus selleks oli lihtne. Minu treener või teiosüppe treener Texas A&M-is oli vabatahtlikul kohal, ehk ta ei saanud raha seal. Ta ei saanud nii palka. Suures ülikoolis, nii rikkas ülikoolis ja on treener, kes ei saa raha. Kõlab uskumatu. Sellepärast, et NCAA süsteemi järgi on igal koolil võimalik 5 treenerit olla palgal. Lihtsalt sellepärast, et suured koolid oleks enam-vähem võrdsed väiksemate koolidega või teoorias. Okei. Okay. Nii siis minu treener Coach Ellis ei saanud palka, kuigi tema koormus oli sama, mis teistel treeneritel. Ja siis talle pakuti tööd Memphis ülikoolist, aga palgalisel kohal. Nii et tema poolt see oli väga loogiline nii-öelda samm. Et lõpuks saab tööst raha ka? Jah, just nii. Ja kuna ma väga usaldan teda ja meie arusaam teasüppest kattub väga hästi või see treeningfilosoofia on üsnagi sarnane. Ma ütlen üsnagi sellepärast, et ta on kindlasti targem kui mina ja mul on veel väga palju õppida, aga nii palju kui me oleme koos töötanud, see koostöö läheb väga hästi. Nii, tuli sinuga koos veel sealt kaasada koos Ellisega veel keegi või said tema ainukene? Ma olin ainukene, kes täna on see treeninggrupp kui suur, kuidas see on siis? Teivas üppajad meil oli peale minu oli veel 2 tüdrukut, kes mõlemad on ülikooli lõpetanud tänaseks hetkeks. Aga järgmisest aastast, ehk siis sügisest, tuleb meil 3 uut siis nii-öelda poissi või meest. Sinna teos hüppame, et meil tuleb päris hea selline grupp. No Eestis on läbi aega, et kõik, mis ametid keegi midagi peab, Eestis on kogu aeg käib selline
cost savings või kulude kokkuhoiu selline kaks sõna, kulude kokkuhoid on kogu aeg. Et kuidas see USA ülikoolis see treeningprotsess välja näeb? Et peate sa üldse nagu mõtlema natukenegi selle peale, kuidas ma täna, mis tingimustes ma trenni teen või kuidas see välja kõik näeb? Näiteks, kui ma toon näite Texas A&M ülikoolis, siis seal oli ressursse oli kohutavalt palju. No tõesti, see on hoomamatu. Ma pole näinud isegi näiteks Itaalia olümpiakeskused või olümpitreeningkeskused, mis pole nii uhked ja nii nii-öelda suursugused, kui oli Texas A&M siis spordi need tingimused. Aga mida suurem ülikool, seda rohkem on sellist bürokraatiat ja mingid reegleid ja sellist punast linti natukene võibolla. Et sellega kõik tuli kaasa see, et kõik need staadionite ja hallide ja jõusaalide ja kõikide nende kasutamine oli väga, väga rangelt reguleeritud ja said minna ainult kindlatele aegadele, kui mingi näiteks jõusaalis sa said minna ainult siis, kui jõutreener oli seal, sellepärast, et muidu see on ilmselt mingi tervise oht või midagi sellist ja et keegi... Usavärk. Jah, et keegi ei saaks kohtusse minna, siis seal on sellised reegleid hästi palju. Kui ma toon võrdluseks Memphise ülikooli, mis on natukene väiksem ja need nii-öelda ressursse paperil on kõvasti vähem, siis mina väga suurt vahet ei näe. Võibolla ma isegi Memphises tunnen end paremini, sellepärast, et seal sellist individuaalset vabadust sportlasena on natuke rohkem. Lihtsalt sellepärast, et need see raha ja cash flow, mis seal on natukene väiksem. Ja kindlasti on suurtamates ülikoolides see ka, et kuna tiimid on suuremad, siis võibolla individuaalselt või no, üks sportlane saab vähem tähelepanu treenerilt kui väiksemates ülikoolides. No igas Ameerika ülikoolis loomulikult on A ja O, eks ole, Ameerika jalgpall, eks on pesapall, korvpall, Derrick Rose näiteks on Memphis ülikoolid sulnud, et selline vähemalt korvpalli rahvale väga tuntud nimi ka. Aga teie ülikoolis nüüd on siis lisaks nendele aladele on veel päris huvitavaid. Ma vaatasin, seal oli jahi laskmine, mis on nagu ootamatu. Siis on tegelikult päris kõval tasemel on just see soccer, ehk et tavaline meie mõistes jalgpall, mida võibolla kõikides ülikoolides ei ole. Ja siis on kergejõustik ja tüdrukute võrkpall ja midagi sellist tipet-näpet. Isegi golf on meil. Golf on ka ja ma tahtsin tegelikult küsida, et kuidas see võistlemise kalendri või kuidas selline, kunagi ma olin sunnitud ühte golfiüritust läbi viima ja ma hästi palju oli neid mängijaid, kes tulid USA ülikoolidest. Ja kui ma vaatsin need võistluskalendrit, siis nad jätsid küll ikka täitsa nagu profi mulle juba, sest nad hirmus palju võistlevad. Et ma ei tea, kuidas nad seal nagu reisivad või kuidas see käib, kui omati bussidega käida? On ülikoolidel oma lennukid või kuidas see käib? No igal spordil on omamoodi kalender, otsa loomulikult, aga kui kergejõustikust rääkida, siis tavaliselt sisehooaeg hakkab jaanuarist, mõnedel koolidel või konverentsidel isegi septembris või detsembris. Aga kes üldiselt on jaanuarist, siis märtsi esimese nädala vahetuseni, kui on siis NCAA meissi võistlused, on sisehooaeg. Siis on umbes nädal kaks või kolm on pausi ja siis juba tuleb välisooaeg peale. Et väga erinev Euroopas ja muust maailmas, kus on kindel sisehooaeg, siis on jälle ettevalmistus kevadel ja siis umbes juunist hakkab pihta välisooaeg. Et seal on märtsist siis juuni esimese või teise nädala vahetuseni on see välisooaeg. Ja siis kui tulla nii-öelda USA's tagasi juunikuus otse Euroopasse ja uuesti edasi võistelda augustikuuni, see on see on päris raske. Aasta ringi karussel kogu aeg. Ja et noh, siis sügis ongi selline mitte akkude laadimine, aga selline vormi üles ehitamine ja ettevalmistusperiood. Kui sa ei peaks praegu siin olema, midagi on ka positiivselt selles nii-öelda pandeemias, et sellised mehed nagu Robin on Eestis, et me saame suga siin laua taga juttu rääkida. Sa oleksid praegu hetkel USA's. Ja ilmselt 5.40 oleks sinu jaoks juba ajalugu, ehk et selles oleksid juba üle hüppanud. Ja ma arvan küll, et need plaanid ja need eesmärgid, mis me siis Coach Ellisega lõime, ma suutsin trennis olla väga õigel trajektooril ja see trajektoor oli kindlasti kõrgem kui 5.40, mis kahjuks, kui ma poleks Eestis praeguse hetkel, siis ma oleks Ameerikas, aga ühtegi võistlust nii nad ei toimu seal ka. Ma arvan, enne hakatakse pidama võistlusi Eestis ja Euroopas kui Ameerikas, nii et
kahjuks nii läks, aga no kui palju see tegelikult nagu pähe hakkab see, et noh, et sa olidki juba tegelikult, no ma ei ütle, et sa oleksid isa tulemuse 5-60 ära pand see aasta, aga ikkagi sa olid nagu tegemas seda sammu temale lähemale. Ja. Kui palju see nagu pähe lööb nagu? Et palju tööd on ju tehtud, see läheb, millis mõttes läheb ju nagu vetvedama? Ega alguses oli natukene kahju küll, et ma ei suutnud oma tööd realiseerida, sellepärast, et ma olin väga heas vormis just märtsis. Aga eks ma ei saa väga palju nuriseda ka, sest et kui palju mingi teeosüppe loeb praeguses ülemaailmses kriisis. Mitte liiga palju? Mitte väga palju, nii et ma ei saa väga, väga nukker olla. Aga nüüd sellest nädalast me oleme siis Kergejõustiku Liidu tööd viljana, me saame olla uuesti staadionitel treenida. Ja need esimesed treeningud, mis ma olen teinud, on olnud paremad, kui ma kartsin. Et ma natukene kartsin, et see seis on hullem, kui ta päriselt on. No, sul on tegelikult ju ka olemas täiesti reaalseid konkurente siin Eestis. Võtame näiteks Erik Haameri. Et ma ei tea, kas äkki teete Erikuga väikese sellise duelli, kui ta on natukenegi võistlus jäänud. Ei, ma olen väga nõus, et see oleks väga lahe. Just kui oleks nii-öelda üks-ühele situatsioon kergejõustikus, seda väga palju ei ole. Saaks ju täitsa täna teha. Me ei läheks ühegi reegliga vastuollu ja paneme kohe seal nii-öelda väikse võistluse käima. 5.40 on teil mõlemil hetkel, eks? Et Erikul on isegi 5.42, no, okay. Et ta on natukene parem minust. Et ma olen väga nõus seda duelli tegema. Äkki teemegi, äkki tulekski selline asi, oleks väga kift. Ja. Läheme korra selle eriala valiku juurde ikkagi ära. Kes sust saab lõpuks, kui sa ülikooli lõpetad? Kes sa oled selline siis? Hariduselt ma olen siis, kui ma selle esimese paperi kätte saan, siis ma olen füüsikapakka väljaõppega siis inimene. Et füüsika erialast tööd teha või minna edasi researchi tegema, peaks edasi õppima sama eriala füüsikat. Ilmselt ka doktori kraadi saame kätte füüsikas. Et olla... Lähed sa sinna maani välja? Ma ei tea veel. Et ma ei tea, miks mulle tegelikult see füüsika mõte oli väga meelepärane. Oligi see, et üks asi on see paper, mis ma sealt kätte saan, aga teine asi on lihtsalt need praktilised oskused, mis ma läbi matemaatika ja füüsika õpingute saan. Et ma arvan, et on väga palju töökohti ja tuleviku erialasi, kus on selline kvantitatiivne oskus on väga tähtis ja kui mul on selline taust olemas, siis mul on natukene lihtsam õppida ja kohaneda uute nii-öelda karjääride või erialadega. Kui sa seda juttu praegu räägid, siis mul üldse mitte halvas mõttes jääb mulje, et pigem sa nii-öelda selle oma olümpiavõitja poja staatuse kaotad ära läbi hariduse ja läbi siis oma füüsika tegemiste kui spordiga. Kas ma panen täitsa mööda praegu või see või? Ilmselt täitsa mööda ei pane, sellepärast, et kui päris aus olla, siis need numbrid, mis mulle nette tehtud ja need see medalikapp, mis meil kodus on sinna kõrvale natukene, mitte natukene, aga päris keeruline. Mitte ainult mulle, aga väga paljudel profisportlastel nii-öelda suuremat medalikappi luua. Ma olen natukene nagu eemale läinud sellest mõttest, et ma tahaks nii-öelda Erkit ületada või Erkist olla selles suhtes parem, et rohkem medaleid, rohkem võib-olla isegi mitte kuulsust, aga sellist nagu sportliku austust, et seda on väga raske saavutada. Mis mina tahaks oma spordikarjääriga teha, oleks ennast võõrandada sellest mõttest, et ma pean kogu aeg Erki tulemusi, Erki nii-öelda seda spordikarjääri taga ajama ja lihtsalt luua enda teekond. Aga mööda minnes oleks ikkagi nii-öelda hea ära võtta temalt vähemalt ta teivasüppe parim tulemus. Selles suhtes küll, et teivasüppe isiklik rekord on väga kindlalt silmade ees. Et võib-olla 10-võistluse rekord 8815 seda ei ole. See jääb mõnele muule. Ja miks mitte võistelda ka olümpial? Et kui see olümpial saab, see võiks olla ikkagi eesmärk täiesti, eks? Just nii. Et jah,
olümpiale pääsemine on väga tähtis eesmärk, et kui ma oma kolm kõige suuremat eesmärki ette loen, siis on esimene on 5.60 ehk Erki rekordi ülelöömine, siis on olümpiale pääsemine ehk siis läheb vaja 5.80 ja siis võib-olla nagu kõige suurem eesmärk minul või siht, mille poole ma püüdlen, on Eesti rekordi hüppamine. See on muidugi ikkagi see on kaua püsinud. See, oleks see on väga kaua püsinud ja see on väga tugev Eesti rekord. 5.86 Valeri Bukrejev. Seda ei ole lihtne üle liiga. Ei ole. Ja see ikkagi on täiesti nii-öelda, sa arvad, et see on täitsa reaalne. Sa tahad, no, et sa ikkagi panustad nii palju sporti, et sa võtaksid selle eesmärgis. Et ma arvan, et mingid kindlad defineeritud eesmärgid peavad olema, mille poole püüelda, sest kui sa lihtsalt vähemalt ma enda kogemusest tunnen seda, et kui ma lähen lihtsalt nagu vaatama, mis juhtub, siis enamalt väga midagi ei juhtu. Et ma tahan ikkagi mingid eesmärgid on mul nagu silme ees. Ja nagu Henry Drell sinu pool ütles, et Eestis nagu natukene tehakse maha neid, kes suurelt unistavad, aga pigem unista suurelt ja ära saa seda eesmärki, kui ära unista üldse ja ikka midagi ei tule. No sa oled jah, täpselt sama jaaline, kui on need meie noored korvpallurid kõik ja sa oled ilmselt vaadanud, mida nad räägivad ja see on minu jaoks ka täiesti nagu hoopis teine põlvkond, kes julgevadki välja mingid asju öelda, teades, et nad saavad tegelikult selle eest ka kõvasti kriitikat, aga just neid ei huvita. Et see on nagu midagi uut meie noortes. Ja et võibolla see on natukene ka selline viis ennast motiveerida või endale mingi välise pinge peale panemine, et kui sa kõigile ütled, et ma olen NBA-sse, siis noh, siis see on sul kogu aeg ka kuskil sügavas ajusoppis, et samamoodi, kui ma ütlen, et ma tahan Erki rekord 5.60 üle hüppata, siis ega iga kord, kui ma teiba kätte võtan, siis see mõte minust läbi käib. USA nagu just coach Ellisest on palju juttu olnud, mis sa arvad ise või sa ilmselt saad kõige parem tead ka ise, mis ta sulle nagu juurde andnud on? Selgelt, et tema juurest on nagu tulnud? Kõige suuremad nii-öelda muutused on kindlasti tehnikas. Et ma olen füüsiliselt võrreldes paljude Ameerika teiosüppajatega, kes pole võibolla kõige paremad, aga on sellised kesktasemel teiosüppad, et ma olen alati olnud füüsiliselt parem kui nemad, aga tehniliselt halvem. Ja tänu coach Ellisele ja tema tehniliste teadmisele me oleme väga palju vaeva näinud tehnika puhul ja väga palju on veel tööd teha, aga siia on kõige suuremad nii-öelda muutsed või nii-öelda täiustused on olnud tehnikalal. Milline sa nagu õpilasena oled? Ma saan aru, et kui sa sellist eriala õpid, siis seal nagu ei saa lõdaks lasta. Et see, seal maha jäämine on hästi kiire tulema. Eks? Et kuidas sa nagu spordi mõttes oled? Teed sa kõik ära või sa paugud vastu ka? No ma olen selline natukene perfektsionist, et mul jääb hästi kripeldama, kui ma midagi ära ei tee. Oleks see siis kas õppimises või trennis, et kui treener ütleb, et tee näiteks 20 kätte kõverdus, siis ma ei tee 19, sest mul jääb hullult kripeldama see üks kordus. Et see oli, niimoodi ma küll vastu ei hakka. Võibolla, mis mõnedele treenerite võibolla võib tunduda vastu hakkune, aga tegelikult see nii ei ole. Ma tahan alati suhteliselt palju küsimusi küsida, et nagu kui coach Ellis jälle näitab mingi harjutust, siis ma tahan küsida, miks me seda teeme, miks nii ja et kas mida see peaks nagu aitama. Et mul on selline tahe kõik ebaefektiivsed asjad välja lõigata oma elust. Olgu siis õppimise poole pealt või treeningute pealt, et kui mingi harjutus, mida ma teen ja ma ise päris hästi aru ei saa, miks ma seda teen. Ja treener ei oska ka kindlalt nii-öelda seletada lahti selle harjutuse põhimõtted, siis mul hakkab kohe alateaduslikult hakkab vastu see harjutus. Ehk põhimõtteliselt ma saan natuke aru, et siin on nagu Ragnar Klavan on kunagi öelnud, et kui ta karjääri lõpetab, et ta ei taha karjääri lõppedes mõelda järele kas või kahele tunnil oma karjääri jooksul, et ta see kaks tundi ei viitsinud, et ta lihtsalt oli nagu laisk, et see karjäär, mis on antud spordi tegemiseks, see tuleb kasutada ära täisprofessionaalselt, täpselt nii kaua kui see on. Ma arvan, et see on väga hästi öeldud Klaamani poolt, et kui see on nii naa
juba pingutad nii palju mingi eesmärgi puhul ja eks sportlased tead, et spordi tegemine ei ole lihtne, see on ikka kogu aeg pingutamine. Nii et kui sa pingutad nii palju ja siis viskad seda nii-öelda progressi või mingit arengut lihtsalt ära sellega, et sa ei viitsi teha midagi või veel hullem teed midagi enesehävituslikku, siis see on nagu paneb küsima, et miks sa üldse pingutasid enne. Et võib-olla minul on kogu aeg mõttes see, et ma tahan mingi asja pärast pingutada. Et kui mul on kohutavalt raske trennis, siis ma mõtlen, et see pingutus või töö, mida ma just tegin, läheb mingi asja pärast kirja. Et see ei ole lihtsalt see, et ma pingutan ja siis kahe nädala pärast see oli mõtetud. Aga ometi, et nii normees. Sellises vanuses paljud tahavad sarvi maha joosta, ikka teha mingisuguseid asju, mis käivad sellise 20 kuni 25. Eluaastani. Ehk ütleme niimoodi, et meie mõttes pulli teha, et see jääb kõik ära. Ega see kõik ära ei jää, aga ma arvan, et igal inimesel on see pulli tegemine nagu enda poolt defineeritud. See jääb nüüd piirid ise endale. Jah, eks see oleneb ka millest iga inimene selle adrenaliini või sellise nagu heaolu endale kätte saab. See kõlab kohutavalt nohiklikult, aga mulle tõeliselt meeldib raamatud lugeda. Nii et mina saan endalt mingi sellise rõõmu või rahulolu raamatute lugemise käest kätte. Et kindlasti paar aastat tagasi see nii ei olnud ja paar aastat tagasi mul olid natukene teised huvid, aga see selline pulli tegemine on jah minimaliseeritud viimasel ajal. Vana isa soovitab raamatuid või soovitad sina täna talle juba? Ma arvan, et peab ikka nii olema, et vanaisa soovitab mulle raamatid, sest on oluliselt rohkem raamatid oma elu jooksul lugenud kui mina. Ja tal on hea maitse. On hea maitse. Sellega seoses mul tuleb tegelikult meelde, et kuna sul on lugemus nii suur, siis sa võiks vabalt, ma pakun välja, näiteks saatesse kuldvillak minna ja võita seal 5 saadet järjest. Ma pakun, et see ei ole sinu puhul mingisugune, et see ei ole võimatu. Võib-olla küll. Kuigi kui ma kuldvillakut vaatan, siis vahepeal mõni saade läheb juba hästi ja mõtlen peas, et ma oleks lõdvalt ära võitnud ja siis mõni saade on see üks teema on täpselt selline, millest ma midagi ei tea. Et mul kindlasti on veel väga palju õppida. Mälumängu värk sulle tegelikult meeldib, sest et ma arvan... No ma arvan, et pärast spordikarjääri. Pärast spordikarjääri läheb lahti. Noh, hakkan vaikselt nokitsema seal. Kus sa näed ennast üldse tegelikult, kui sa nagu lõpetad spordikarjääri, kui sa lõpetad oma ülikooli, kus sa ennast nagu elamas näed? Ehk paljud tulevad Eestisse tagasi, väga paljud ei tule. Kui sa ikkagi USA's oled juba nii-öelda jala maha saanud, siis seal läbi lüüa ilmselt on ka võimalik ja väga hästi võimalik, paremini võib-olla kui Eestis. Kas sa näed ennast seal või siin? Ma arvan, et natuke vara on öelda, kus ma näen, et see hästi palju oleneb kindlasti, kuidas mul sportlaskarjäär läheb, kuidas mingid koostööd sujuvad ja kindlasti oleneb ka sellest, et kuidas mu õpingud lähevad, et kui ma pean võib-olla nii-öelda ma lõpetan oma õpingud enne ära, kui mul see nii-öelda NCAA eligibility ehk 4 aastat spordikarjääri USA ülikoolis saab läbi, siis võib-olla ma olen ühasse veel seal, aga täpsemalt on väga raske öelda, et ma arvan, et see sõltub väga palju, kuhu elu mind viib. No mingi hetkel sa pead hakkama vist ka ise nii-öelda perele leivalauale tooma, et kui palju sa sellel mõtled juba, et seda on ka vaja teha. Ja et ma arvan, ma vajataks, kui ma ütleks, et see ei ole iga nädal mu peas, et suhteliselt raske on just mõelda see, et ma treenin nii palju ja õpin nii palju ja tegelikult, kuna ma olen USA ülikoolis, siis ma ei tohigi raha saada selle eest. See on julm business, mis Ameerika ülikoolis tehakse, aga üliõpilased ise ei saa sellest mitte midagi. Just nii, et kui sa, muidugi kui see sinu töökoht või praktikakoht, kus sa saad palka, on seotud sinu erialaga, siis nagu õppimise erialaga, siis on okei, aga spordi poolt sa ametlikult raha ei tohi saada selle eest ühegi sponsori käest, et sa oled hea sportlane. Nii et seda, kas sa tuled tagasi või ei tule, seda sa pole veel enda jaoks ära otsustanud. Ei ole, aga
kui ma praegu peaks mingi suuna ütlema, kuhu poole ma lähen, siis ma arvan, et tõenäolisem on see, et ma mingi hetk tulen tagasi Eestisse või Euroopasse. Puht sellepärast, et kui ma olen Ameerika Ühendriikides, siis millegi pärast ma tunnen end, nagu ma oleks pikas treeninglaagris, mitte ma ei elaks seal või mu kodu ei ole seal. Et kui keegi küsib, kus mu kodu on... Eks see keskkond päris pole ikkagi sinusugusele Euroopasele, ta pole päris nii-öelda omane? Ja ma arvan, et see on mitu nagu asja, mis mängib rolli. Et võib-olla see, et nagu kui ühikas elad, siis sul pole päris kodutunnet. Kindlasti see kultuuriline erinevus on natukene mõjutab. Ja noh, kui pere on siin, siis see mõjutab ka. Pere tervikuna, ma olen siin ikkagi praegu selle lühikese jutuga, mis me siin rääkinud oleme, on sulle meeletult tähtis. Eks ikka on, jah, et ma ju kasvasin kõigi nende vahel üles, et see loob mingid pikad või tugevad sidemed. Enda pere loomist, seda sa täna veel üldse nii-öelda ei mõtle? Mingit sellist plaani pere luua väga süstemaatiliselt kindlasti ei ole. Või no, mitte kindlasti ei ole, aga see ei ole nagu avalik võib-olla. Okei. Kui sa ütlesid siin intervju alguses, et su nii-öelda kuidagi kogu aeg on kuklas see perekonna hea nimi, ehk see nool. Meil on viimased kaks aastat, viimane aasta, ühe teise väga kuulsa perekonnaga, suusa perekonnaga olnud väga pahad suured skandaalid. Ma ei küsi, kas te olete kodus seda oma vahel arutanud, ma tean, te nii kui nii olete seda. Kui sa saaks täna Andreas Veerpalu käest midagi küsida, mis sa küsiks seda käest? Ma isegi ei tea, kas mul oleks midagi otsest niimoodi küsida, sellepärast, et kui päris aus olla, siis mind väga palju need detailid ja selline nagu, mis telgitagustel toimub, ei huvita. Ja see on väga, väga kahju, et kõik niimoodi on läinud, aga mingid kindlad küsimust ma vist ei oskaks küsida. Su seisukoht sellisele sporditegemisele saab ju olla ainult negatiivne. Absoluutselt. Nii ei saa sporti teha. Just nii. Ehkki ka Ameerika Ühendriikides, ma küll ülikooli tasemel ei tea, käib see teema ka ikkagi väga, väga jõuliselt läbi. Kas ülikoolis teil kuidagi on ka mingi eraldi mingi selline kuidagi, ma ei oskagi öelda siis, koolitusteemal, et kuidas ära tunda, kes lähenevad või midagi sellist. Teile loetakse sellel teemal loenguid? On küll olnud erialased koolitusi, aga need ei ole... Ma mäletan, et kui ma alguses ülikooli läksin, siis ma pidin täitma igast lugema ja tegema koolitse ja täitma paperid ja kirjutama asju algirju. Aga sellist pidevat nagu... Võib-olla ma isegi ütleks, et Euroopas ja Euroopa Kergejõustiku Liidu see... Ja ka tegelikult Maailma Kergejõustiku Liidu dopingu vastane kampaania ja see tegevus on väga hea. USA ülikoolis kuuled küll vahepeal siin seal, kuidas räägitakse, et nendest pole mõtet välja teha, et nad kõik teevad sohki või midagi sellist, aga ikkagi dopingu proove ja nii-öelda proove võetakse suht palju ülikoolis. Seal ka, jah? Ja. Nii et sa oled, nii-öelda, sulle on see teema tuttav. Sa, kui keegi koputab ukse peale, siis sa tead, miks nad koputavad. Ja, et mina olen annud just neid ülikooli ja ülikooli spordipoolseid proove. Et ma veel ei ole sellel tasemel, et Maailma Kergejõustiku Liidu või siis VADA, siis inimesed tuleks kell 6 hommikul minu ukse taga. Milline spordimees sa nagu võistlustajal oled? Et, lähed sa eelmine õhtu rahulikult magama, sind justkui nagu ei huvita see, mis järgmine päeva toimub, et tuleb, mis tuleb. Või sa ikkagi vähkled ja mõtled ja võistled selle võistlus juba ette läbi? Kusjuures, kui ma... Minult on palju niimoodi küsitud ja ma kunagi ei oska öelda kindlat vastust, sellepärast, et ma arvan, et ma ei tunne väga suurt pinget võistluste eel. Et eelmine õhtu või siis öösel ma magan suhteliselt hästi. Millal ma nagu vaikselt lähen närvi tavaliselt, mitte alati, aga mõnikord on... Siis kui ma pean ootama või on selline tühi aeg, kus ma pean hotellis ootama või enne bussile minekut midagi sellist, siis mõnikord tunnen, et tuleb selline väike värin sisse. Aga iga kord, kui ma
hakkan jooksma või soojendust tegema, siis see kaob täiesti ära. Ehk et tegelikult nagu Magnus Kirtki jälle istus siin ja ütles, et täpselt samamoodi. Nii kui sa staadionil lähed, seal on rahvas ümber kõik, kogu kohe närmas, et sellega, et nüüd hakkame võistlema. Seal käib ju tegelikult staadionil rahvast vaatamas küll, kui showmeest sa oled. Isa omal ajal ikkagi rebis kombesid puruks ja ikkagi oli jõuline showmees, kui showmeest sa oled. Ma meelega kindlasti mingit showd ei tee. Võibolla vahest Eesti tasemel, aga USA's ei tee. Küll aga ma tunnen seda, et mitte ainult võistlustel, aga ka trennis, kui ma tegelen nagu kergejõustikuga kui või spordiga, siis ma muutun väga emotsionaalseks. Mitte halvas mõttes isegi, aga lihtsalt kui mul tuleb midagi välja või midagi läheb kehvasti, siis ma alati nagu annan sellest märku. Mitte meelega alateaduslikult. Ja ka Ameerikas võistlustel võibolla, kui ma saan kolmandal katsel mingi latti üle, siis ma ikkagi nagu natukene karjun või midagi sellist. No oleks ka loomulik või ebaloomulik kui ei, eks? Ja, aga isegi kui see ei anna mulle mingit võidukohtu või midagi sellist, aga natukene, mida mina olen täheldanud USA's on see, et väga paljud sportlased nagu ei ole nii emotsionaalsed kui mina. Isegi? Ja. Ehk et sa oled Ameerika võistlus emotsionaalne mees? No võibolla see lihtsalt sõltub sellest, et mis võistlusel ma olen olnud ja et mis no kui sa oled Texase osariigis, siis sa iga nädal vahet see võistle näiteks kellegagi, kes on kuskil Oregonis või kusagil seal. Et Ameerika on väga suur riik. Aga jah, need nii-öelda juhtumid, mis ma mäletan praegu, et kus ma olen nagu väga õnnelik või väga emotsionaalne olnud, siis pärast võistlust mul on natukene selline naljakas tunne olnud, et kas kõik vaatsid mind nüüd imelikult. Kuidagi tundub mul kogu aeg, et sul läheb täpselt nii, nagu sa oled plaaninud ka. Ehk et sul ei ole suuri tagasilööki olnud. Mis su suurim pettumus elus on? Selles suhtes, et mul väga mingit suuri tagasilööki ei ole olnud. Ja sellistel suurematel võistlustel nagu tiitlivõistlused ja Eesti meeste võistlused, ma üldjoontes võistlen väga hästi. Et seal ma kunagi nagu läbi ei põle või ei ole põlenud. Küll aga pärast seda, kui ma õppisin 5.31 2017 suvel, siis 2018 aasta hooaeg, siis oli Berliini Euroopa meeste võistlused ja see normatiiv oli 5.55 ja see oli väga siuke kindel eesmärk, mille poole ma püüdlesin ja seda ma kätte ei saanud. Ja üldse see suve hooaeg ma arenesin ainult 4 sentimeetrit. Nii et võibolla see oli selline, ta ei olnud halb hooaeg, sellepärast, et ma ikkagi õppisin isikliku rekordi. Aga ta ei olnud nii hea, kui ma endale kujutsin ette. Ehk 4 sentimeetrit suve hooaja jooksul on kõlabki ju tegelikult natuke, isegi võibolla sinu valuses vähe, eks? Ja no tegelikult eelmine suve hooaeg ma õppisin ka ainult siis 5.35 pealt 5.40 peale. Et see ei ole ka väga, väga suur edasiminek. Nii-öelda numbriliselt, aga kui ma võrdlen 2018 aasta suve ja 2019 aasta suve, siis eelmine suvi ma olin kindlasti väga palju parem hüppaja juba, kui ma olin eelneva aasta. Kellega sa siis esimesena suhtled, kui tunned, et nagu pekki läheb, et vaim väsib ja kuidagi nii, et kellega sa suhtled? Eks Erkiga ikka. Et igakord, kui võistlustel ei lähe nii hästi, kui oleks võin minna või noh, eks ikka mõni võistlus läheb natukene pekki ka, et siis esialgu hoian natukene 10-15 minuti enda ette ja siis lähen jälle Erki juurde ja analüüsime läbi, mis juhtus ja kuidas edasi peaks minema. Erki oli omal ajal nagu selline hästi kuidagi nagu karm või selline nagu enda suhtes ja üldse selline hästi. Mulle tundub, et ta aastatega on läinud natuke pehmemaks, ütle kui ma eksin. Kuidagi on läinud, kas ta kiidab ka vahel? Muidugi kiidab. Kiidab. Et kui midagi hästi tuleb välja, siis peab kiitma ka. Et ma arvan, et kui sa oled treeneri ametis ja sa ainus asi, mis sa teed, on kritiseerida oma õpilast või sportlast, siis see ei tekita või see võib tekitada isegi sellise negatiivse suhte või siis see sportlane alati mõtleb, et tal ongi kõik asjad valesti. Aga sportlase puhul peaks ka alati esile tooma neid asju, mis nad hästi teevad, et nad ise füüsiliselt või vaimselt siis paneks tähele, et nad on arenenud. Sellepärast, et kui sa oled ise selles
selles spordis kogu aeg sees, siis võibolla sa ei näe seda arengut nii hästi. Et treener peaks olema õiglaselt karm, aga ka esile tooma su need head omadused. Aga mis siis Erki on öelnud, et Coach Ellis on teinud niimoodi sinu juures? No nagu ma ennist mainisin, et mu tehnika on läinud paremaks ja kui natukene veel detailsemaks minna, siis mu äratõuge ja see nii-öelda jalgade või puusade tõstmise alustamine on läinud väga palju paremaks. Mm-hmm. Kui sa oled täna napilt üle 20, siis põgusalt puudutasime, aga Robin Nool 30-aastaselt. Aeg läheb nii kiiresti. Läheb nii kiiresti. Mis on 30-aastaselt? Mis tehtud, mis tegemata? Optimistlikult ma arvan, et kui ma nii suure suuga eesmärgid ette lugesin, siis olümpial käidud 5.87 või rohkem ja mitu aastat veel edukat sportlaskarjääri on ilmselt ees, loodetavasti. Plus õpingud, et seda muidugi see oleneb, ma arvan, natukene ka minu, kui hästi mul sportlaskarjäär läheb, et kui ma näen, et seal on tõsiselt potentsiaali ja noh, kindlasti ma tahan sporti teha professionaalselt, siis võibolla need edaspidised õpingud, kui üldse ma soovin seda teha, siis jäävad nagu hilisemaks. Noori mehi, sinu vanusid on siin käinud istumas küll ja küll. Ja ma küsisin ka tegelikult ka Hendri Trelli käest, et kas ta tunnetab, et ta on eeskuju noortele korvpalluritele. Siis ma sinu puhul julgen küll öelda, et oleks pat, kui sinusugust venda mõni noor kergejõustiku poiss endale eeskujuks ei võtaks. Ehk mulle tundub kõik see nagu nii tasakaalus sporditegemine, õppimine, maailmavaade, et sinna jõudmine nii noorelt kui sa oled on ikka paganama suur asi. Aitäh sulle, et sa tulid ja millal sa tagasi näed Ameerikasse? Siis kuna kevadsemester on läbi selleks aastaks, siis ja nagu ma ennist mainisin uuesti, et ilmselt Eestis hakkavad enne võistlused pihta kui Ameerikas, siis ma arvan, et ma tagasi lähen sinna sügissemestriks, ehk siis sügisel. Ja tegelikult ka, ma proovin kuidagi nüüd välja mõelda selle, kuidas me saaksime teha kas või Kadriorus duellvõistluse Eerikuga. Saaks ma kirjutan talle kohe ja küsin, mis ta ise arvab sellest. Küsi ja äkki teemegi. Miks mitte? Tänapäeval sporti nii vähe. Et oleks päris äge. Aitäh sulle veel kord, et sa tulid. Aitäh. Kõik, et su unistused täituksid ja ma hoian sulle väga-väga pöialt. Aitäh. Kohtumiseni.